Kalau sering kesiangan nyiapin bekal, kata aku mah mending nyetok ini aja. Ini tuh menu ala resto yang bikinnya super gampang. Bisa di stok untuk frozen food. Walaupun dibikin frozen food, tapi ini tuh tetap berprotein. Karena bahan utamanya sendiri di sini tuh pakai dada ayam. Potong-potong slice super tipis. Nah kalau untuk ayamnya, aku tuh pakai dada ayam boneless dari Natural Poultry. Nah walaupun pakai bagian dada, tekstur dagingnya sendiri tuh nggak akan kering. Saat digoreng nanti, teksturnya tuh akan tetap juicy. Setelah dimarinasi, di sini aku coating pakai tepung serbaguna, lalu layer satu persatu. Dan jangan lupa tambahin melted cheese di tengahnya. Nah di sini tuh aku masukin chiller kurang lebih selama 5 menit. Baru dia coating dengan telur dan juga tepung panir. Simpan dalam wadah tertutup dan jadikan stok siap goreng. Dijamin anak-anak tuh paling suka kalau dibekelin menu kayak gini. Tekstur luarnya crunchy, daging ayamnya super juicy. Dan ini dia kimul layer chicken ala resto. Lengkap dengan salad sayur, nggak lupa juga dengan salsa racikannya. Selamat mencoba di rumah.